ayŏng amai adơi, lĕ met khua ôm tơm ƀôn sang, lĕ met găp khăp yơh. Tơƀuh laih tơrŏng kâo anai jing sĕ si arăng ngă kơdrăp hlŏng Noel lăm blan 12 anai, thŭn 2025 anai. Snăn ih lŏ hĭn kâo hmăč mơi kơ ayŏng amai adơi drei, hlơi pô dlăng lăm YouTube, tơlơi blŭ anai, čang brơi Ơi Adai djŏp wĭt lăm gŏ sang ñu. Brơi kơ ñu mâo tơlơi suaih pơră đăp năng. Laih anŭn wơ̆t kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djŏp kơ hrơi jai dŏ tih kơdăp ti lŏn ala anai. Snăn yơh, tơnap anai drei tŭ drông Khua Yang Yêsu trŭn rai ti lŏn ala anai, kơyua dah hlăm tơlơi soh drei. Anŭn, bruă anŭn ñu pia hlăm tơlơi kơ đaŏ, hlăm tơlơi kơ ñu pia anŭn, Yuan pia anŭn hlăm măk thuộc linh. Kơ măk thuộc thể drei anŭn, drei čang rơmang sa čô pô bi mtlaih. Msĕ si đưm đă ră hlâo phung Israel dŏ hlŭn kơ phung Êjip hlăm anŭn 430 thŭn anŭn. Ñu wah lač mơ̆ mâo mdei ôh. Ñu kơkuh kơ Ơi Adai mơ̆ mâo mdei ôh. Snăn Ơi Adai brơi kơ ñu sa čô pô bi mtlaih. Hlơi pô bi mtlaih anŭn? Msĕ si Y-Môis. Y-Môis mơ̆ng ñu kiăng rai, ñu kiăng rai mơ̆ng phung Hêbrơ Israel anŭn mơ̆n. Snăn mơ̆ng anai hĭn, anăk Đêga drei, ih đăm tui ôh msĕ si phung Pharisi đưm đă ră hlâo ênuk kơ Yang Yêsu anŭn. Ñu tơkŭn ñu pia Đấng Mêsi, Yang Mêsi anŭn. Ƀiădah Khua Yang Yêsu anŭn xuất hiện jing lĕ tơnap mơta ñu ƀu thâo ôh. Snăn mơ̆ drei tơkŭn anai msĕ si tơkŭn ai, msĕ si anŭn Ơi Adai trŭn rai bi mtlaih ñu laĭ. Ƀiădah djơ̆ ôh. Ơi Adai brơi mơnuih laih kiă kriê ti lŏn ala anai. Ih dlăng yơh hlăm hdruôm hră Tơlơi Pơdơ̆ng kơdrêč 2 êlan 7. Ñu laĭ kâo mă ƀruih laih anŭn, laih ƀuôn, laih anŭn hrih, jing mơnuih. Laih anŭn êlan 8 sĭt ñu laĭ, ñu ngă war djam Êđen anŭn. Laih êlan 15 sĭt ngă, ñu laĭ ñu ba mơnuih dưm ti war Êđen anŭn. Êlan 16, êlan 17 sĭt ngă, ñu mơtă brơi ƀơ̆ng ôh hlăm war Êđen anŭn. Yơh. Laih snăn drei ƀuh hlăm êlan 3, msĕ mơ̆n. Laih êlan 6, snăn Adam Êwa anŭn msĕ si ƀơ̆ng hĭ boh anŭn snăn Ơi Adai suôt ñu. Snăn gưl đưm đă hlâo, hlâo Ơi Adai brơi laih kơ anăk Đêga drei, mâo khua mua lăm msĕ si Y Bham Êñuôl mâo laih kơdiăk lŏn Tây Nguyên drei. Ƀiădah ênuk anŭn, mâo tơlơi lông dlăng truh. Msĕ si Đêga drei anŭn mâo mă ngăn ôh hăng Mi hăng Prăng. Mi Prăng yơh dŏ mbĭt hlăm drei anŭn. Ƀiădah drei mâo mă ôh ngăn ôh hăng Mi Prăng ôh. Drei mă ngăn hăng phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anŭn jing. Msĕ si drei ƀu hmư̆ ôh asăp phung Mi Prăng. Msĕ si đưm đă Adam Êwa ƀu hmư̆ asăp Ơi Adai ôh. Snăn yơh Ơi Adai tăm pah, snăn yơh Ơi Adai msĕ si phơi ñu kơ phung yang sat. Snăn phung Mi Prăng phơi drei kơ phung kơngan phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn drei ngă hlŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam 50 thŭn rơgao lĕ ayŏng amai adơi. Snăn mơ̆n drei čang rơmang sa čô pô bi mtlaih. Ti ala čar Mi dih lu akŏ djuai ana drei. Drei ƀuh msĕ si Y Duen, Y Mut, Y Rong, Mai Čăm, Y Phơ, lĕ phung kơđê ñu pia anŭn phung đaŏ Đêga anŭn, lĕ lu pô mkăn. Ơi Adai čŏng ruah phung ñu anŭn yơh hrơi adai. Ñu srăng trŭn rai ti ƀuôn sang drei, lŏn ala Tây Nguyên dih. Ñu srăng mtlaih drei hăng phung kơnuk kơna Yuan. Snăn ih dlăng yơh, hdruôm hră Tơlơi Kbiă, kơdrêč 2, kơdrêč 7, êlan 1 êlan 2. Y-Môis, ñu kbiă đuaĭ mơ̆ng Êjip anŭn, mtao Pharaôn, mtao bi mdjiê ñu anŭn, kơ mglê kơdăt đôč hŏ. Msĕ si Yuan pia anŭn, tôm tăt đôč. Snăn ñu nao ti kơdrăn tač dih. Laih ñu bưp dŏ ƀăng ia anŭn, dŏ Madian. Laih anŭn ñu mâo dŏ hrơi mơdê thŭn, ñu mâo dŏ mŏ nah tơnăn laih ñu nao, ñu ƀuh Ơi Adai ti anŏ čư̆ Sinai anŭn. Snăn Ơi Adai pơdah ñu. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai ñu pia phong chức vụ ñu. Yuan pia chức vụ đe lĕ brơi ñu dưi ngă bruă brơi yang ngă jăk dŏ brơi ñu. Laih ñu pia anŭn, ñu pia anŭn ñu thay đổi hình diện, ñu pia hình dạng. Mơ̆ng anŭn ñu trŭn nao, Ơi Adai brơi ñu trŭn nao ti Pharaôn dih. Dua ñu Arôn. Ih dlăng yơh Tơlơi Kbiă kơdrêč 7 êlan 1 êlan 2. Ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆ng anai hĭn. Ka djŏ ênuk ôh. Ka djŏ mlan ôh tui si ñu čih hlăm Rôm kơdrêč 5 êlan 6. Ka djŏ ênuk Rôm, êlan ôh, ênuk ôh, snăn drei čang rơmang, drei wah lač lu ayŏng amai adơi. Snăn ih jai drei dŏ čang rơmang anai, brơi drei mâo tơlơi khăp tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Kôrintô. Tơlơi đaŏ drei mâo laih, tơlơi čang rơmang drei mâo laih, ƀiădah tơlơi khăp drei ka mâo ôh, drei khăp kơdăng drei wĕ, djuai ana drei wĕ. Tui si ñu čih hlăm 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8, hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ: Ai không yêu thương thì không nhận biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Anŭn yơh ayŏng adơi amai adơi drei, hrơi dŏ tơ Thái Lan anai, dŏ tơ Mi, Canada anai dih, drei ƀuh pơnik ñu čar Mi, Canada dih čar tlâo. Anŭn drei ƀuh tơ čar tlâo sĭt ngă. Ih djŏ djuai ana ih mơ̆ tơnah hĕ. Djŏ lŏn kơna ih mơ̆ hĕ. Mâo mâo ôh ƀiă arăng mâo tơlơi khăp, arăng iâu ba nao dih. Kơyua dah drei, arăng tŭ juă ngă sat. Arăng čăm ƀing theng kơnua. Mơsĕ anŭn mơ̆ đưm anŭn. Khua Yang Yêsu trŭn rai lŏn ala anai. Ñu trŭn kơ yua tơlơi soh drơi. Yua tơlơi soh drơi, drơi ƀu gưt ôh. Mơ̆ng Adam Êwa dih truh kơ drơi hlăm Rôm, lĕ 3 lăn 30 čih čang, ñu pia anai soh sơăi tơl mơ̆ tơlơi kơkuh ang Ơi Adai ôh. Ñu čih hlăm Rôm kơdrêč 3, êlan 10, 11, 12 ñu laĭ sa čô kĭn mơ̆ rai. Čih čang soh sơăi. Snăn drơi kơtlang hlăm hdruôm hră Ơi Adai ñu čih lu kơdrêč tui êlan. Snăn yơh, lĕ wơ̆t kơ hră Tơlơi Bi Êdah kơdrêč 1 êlan 7 mơsĕ mơ̆. Ñu laĭ plit đir mơsĕ si Ơi Adai ñu rai mơsĕ si hlăm kơthul. Laih ñu nao kơ ñu pia anŭn, tia chớp Yuan pia, phương Đông ñu laĭ. Phương Đông truh phương Tây. Snăn drơi ƀuh anai drơi hĭn mơsĕ si ñu laĭ phung klŏ ñu anŭn ăt ƀuh mơ̆ ñu, sĭt phung klŏ. Phung ƀu kơdơ̆ng hăng drơi. Mơsĕ si drơi ƀuh mơ̆ ih anŭn phŭn dô anŭn Pharaôn čang bi mdjiê ñu. Snăn ñu đuaĭ nao. Tơdah Pharaôn anŭn mơsĕ si gưl Ơi Adai anai jing mơ̆ ih ñu nao lŏ tal dua lŏ anŭn ti anŏ Êjip anŭn sơngă Pharaôn dưi bi mdjiê ñu mơ̆. Jing Ơi Adai ñu brơi laih. Hlăm ñu laĭ, Yêhôwa Ơi Adai ñu laĭ, kâo brơi ih jing Ơi Adai kơ Pharaôn. Ơi Adai nghĩa là gì? Jing khua kơ Pharaôn jing drơi ƀuh. Mơsĕ si Pharaôn nao ti Môsê kơ laĭ, mơ̆ ih anŭn nao ti Pharaôn anŭn jing ñu nao đàm phán. Hlăm đàm phán anŭn mơ̆ 10 gưl. Sa gưl đàm phán thất bại mơ̆ sa klĕ pơkơnăl kơ phung čar Êjip. Hlăm anŭn truh cuối cùng ñu pia anŭn truh kơ ană Pharaôn mơ̆ tơlơi truh, snăn ñu phưi. Lĕ ñu phưi đuaĭ lĕ mơ̆, ƀiădah truh hlăm kơdrăn tač ñu mơ̆, ñu tiŏ bi mdjiê lĕ mơ̆, ñu tiŏ bi mdjiê lĕ mơ̆, phung khan ling kơ Pharaôn anŭn. Snăn Yuan pia trụ mây hŏ trụ lửa anŭn. Dŏ krơ̆ng jơ̆ng phung khan ling phung Pharaôn anŭn mơ̆ dưi ôh, guôn truh hrơi mơsĕ si mơ̆ ih, mơ̆ ih anŭn mơsĕ si wah lač Ơi Adai jơr hlăm gêdra anŭn kơyah ia kơsĭ di phung anŭn đuaĭ nao krah wah hlăm êlan ia kơsĭ anŭn nao pơ dih anŭn. Snăn mơ̆ anai hĭn. Anŭn lĕ kơ mă thuộc linh đưm đă ră hlâo dih năm 2000 trước, tức là trước 2000 năm trước, pơ 2000 năm sau anai. Anai hĭn mơsĕ mơ̆ drơi čang rơmang. Ih Donald Trump ñu kĭ, arăng mơ̆ yua ôh gêdra, arăng yua hăng kơ čih anai hĭn. Yam mơnơ̆ng ih čih, mơsĕ si ih sĭ kơphê, kơsu, lŏn ala, hmam dê, djŏp mơnơ̆ng ta ih sĭ, tơdah ih kĭ, ñu laih yơh jing, ñu jing ih bruă. Snăn anai hĭn, Ơi Adai dŏ hăng hơdip hăng drơi, tui si ñu čih hlăm Yôhan, kơdrêč 1 êlan 1, kơdrêč 1 êlan 14. Snăn yơh ayŏng amai adơi anŭn drơi, đăm ngă ôh tui mơsĕ si phung Pharisi ñu djă tơlơi phiăn Ơi Adai, kơjăp ƀiădah ñu mơ̆ ngă tui ôh, tui si kâo ƀuh hlăm hdruôm hră 2 Timôthê kơdrêč 3 êlan 5. Yuan laĭ bề ngoài giữ hình thức sự tin kính, nhưng bên trong chối bỏ quyền phép của sự tin kính ấy, chúng ta nên tránh xa những người đó. Mơsĕ si drơi ƀuh, kâo ƀuh anŭn mơsĕ si phung ban tôn giáo huyện, ban tôn giáo tỉnh. Hlăm ñu tơlơi ñu blŭ, ñu blŭ hlăm tơlơi đaŏ. Ƀiădah hlăm ai tiê tơlơi mĭn ñu, ñu mơ̆ đaŏ ôh. Ñu hlăm tơlơi đaŏ anŭn ñu čang bi kơdơ̆ng hăng phung đaŏ. Ñu čang ngă sat hăng phung đaŏ. Snăn ayŏng amai adơi anŭn, ih đaŏ, ñu mơ̆ dua, ƀơi anŭn mă, Yuan laĭ anŭn ñu mơ̆ nghĩa đen hăng nghĩa bóng. Mơ̆ djơ̆ ôh, drơi đaŏ, kơ mă thuộc linh, mơsĕ si kâo čang laĭ kơ ayŏng amai adơi drơi anŭn, drơi laĭ ƀiă kơ ayŏng adơi, drơi laĭ ƀiă ñu laĭ. Ƀiădah ñu laĭ, ih mơ̆ dưi ƀuah kâo ôh, ih mơ̆ dưi phat kơđi kâo ôh, ih mơ̆ dưi mă bruă ală kâo ôh, bruă ală ih. Mơ̆ mă ñu čih hlăm Mathiơ, kơdrêč 7, êlan 1, êlan 2, êlan 3, êlan 4, 5. Ih lăng wơ̆t, ayŏng amai adơi. Laih anŭn, kâo laĭ djơ̆ yơh, tơlơi anŭn, djơ̆ mơtam yơh mơ̆ mơ̆ soh ôh, ƀiădah ih lăng hlăm hdruôm hră Mathiơ kơdrêč 6, êlan 19 hăng êlan 20 sĭt anai. Ñu brơi ih dưm ôh ngăn drăp ih tơ lŏn ala anai, dưm drông adai dih. Anai hĭn ih ƀuh mơ̆ mơnuih dưm lŏn ala, prăk biang ñu dưm adai dih hă. Ih ƀuh mơ̆ hă, mơ̆ mơ̆ ôh. Anŭn Yuan pia nói một đằng mà làm một nẻo, tơlơi Ơi Adai blŭ ih làm snăk, drơi mơ̆ thâo ôh. Snăn ñu mơ̆ lu tơlơi. Ih lăng hlăm hdruôm hră, ñu čih hlăm hdruôm hră Michê anŭn, kơdrêč 2, êlan 2 sĭt ñu laĭ. Phung ñu laĭ, phung kơnuk kơna đưm Israel phŭn dô anŭn. Ñu yua hlăm tơlơi ñu pia lợi dụng chức vụ quyền hạn. Ñu tham ô tham nhũng, ñu mă lŏn arăng, mă hma arăng, mă mdê arăng. Ih lăng yơh. Anai hĭn truh kơ anai ứng nghiệm anai hĭn. Ứng nghiệm snăn mơ̆ drơi ƀuh phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai hĭn. Ñu lợi dụng chức vụ quyền hạn ñu, ñu tham ô tham nhũng, ñu pia anŭn cưỡng chế lŏn ala arăng, hma mdê arăng. Ñu mơ̆, laih ñu čih hlăm tơlơi Phim Riêng kơdrêč 17 êlan 23 ñu laĭ. Tham nhũng hối lộ, vụng trộm làm cán cân công lý Yuan pia. Snăn phung đưm phung ñu pia anŭn mơ̆ chức mơ̆ quyền anŭn. Ñu tham ô tham nhũng. Hă. Lĕ ƀuh yơh, hlăm hdruôm hră Êsai mơsĕ mơ̆, ñu čih kơdrêč 56 êlan 11. Ñu čih ih lăng yơh, ayŏng amai adơi, ih kơtui lăng hdruôm hră Ơi Adai ñu blŭ djơ̆ tơ anai hĭn. Mơsĕ ih lăng mơ̆ hlăm hră Khua Pô Pơtô kơdrêč 5 êlan 8 ñu laĭ. Ih đăm ƀu kơnăl ôh, kơnăl ôh ñu laĭ. Ih nao ƀôn sang, ih ƀuh arăng tơjuă ngă sat, lĕ arăng ñu pia hăng tơlơi kơpă, arăng ƀu juă hăng tơlơi kơpă, Yuan pia anŭn ča đăp. Msĕ si tơlơi anŭn. Ih lăng, ih rơnŭk anai msĕ mơ̆ pô dơ̆ng ngă khua, lĕ pô dơ̆ng ngă khua prŏng dih, ñu mơ̆ bảo kê. Anŭn hơdră anai drơi ƀuh kơnuk kơna cộng sản ñu pia độc tài, độc tài, độc đảng. Snăn anai, drơi ƀuh phŭn dô msĕ si hlơi pô ƀu ngă mă bruă. Đô mơi msĕ mơ̆. Laih anŭn, drơi ngă kơ đô mơi hlơi pô ngă. Msĕ si đang pia anŭn, ih kơi dŏ, ñu pia dân tộc Tây anŭn, hlơi anŭn ñu dân tộc Tây kơ rơbit lơmơh kơ anŭn. Lĕ ih dai anai hlơi pô ngă, msĕ si arăng pia anŭn, Trần Đại Quang, ăt snăn mơ̆ gơ̆, lĕ Trần Đại Quang lĕ ngă hlơi pô, Nguyễn Xuân Phúc, ăt snăn mơ̆ gơ̆, lĕ Nguyễn Xuân Phúc hlơi pô ngă, Võ Văn Thưởng snăn mơ̆ gơ̆, snăn anai drơi ƀuh. Jih jang phung mă bruă kơnuk kơna, phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu, ñu pia anŭn độc tài, có nghĩa là msĕ si sa boh công ty. Ƀiădah ha boh gia đình ñu đôč, ñu quản lý. Tơdah ha boh công ty anŭn ñu mơ̆ dua klâo gia đình, ñu quản lý anŭn tui. Pô anai ngă ƀu djơ̆ ôh, pô dih dưi lên tiếng. Pô dih ngă ƀu djơ̆ ôh, pô dih lên tiếng. Snăn ñu pia tư bản. Msĕ si ñu dơlĕ ƀu mơ̆ čar Mi bĕ, anai čar Mi ñu mơ̆ dua đảng, đảng Cộng hòa hăng đảng Dân chủ. Msĕ si đảng Dân chủ ngă ƀu djơ̆ ôh. Lŏm năm ta ñu pia anŭn mă bruă. Djŏp năm ta ƀu djơ̆ ôh. Đảng Cộng hòa ñu dưi lên án. Ñu mơ̆ dưi ƀiă tăng ôh. Snăn msĕ si một đảng đôč, msĕ si Cộng sản Việt Nam. Tơlơi djơ̆, ñu laĭ djơ̆ mơ̆, tơlơi ƀu djơ̆, ñu laĭ djơ̆, ƀu djơ̆ mơ̆. Djơ̆ mơ̆, snăn anai drơi ƀuh. Ñu mă lŏn ala anai hĭn lu pô ur. Krao kơ tơlơi, mơ̆ tơlơi tăp đơr ôh, wơ̆t kơ prăk kăk, wơ̆t kơ lŏn ala dŏ ƀơ̆k sang anai dih, drơi ƀuh Yuan ñu ur. Snăn Yuan ñu ur yơh. Mông anai, drơi ƀuh laih mông anai. Kơnuk kơna, ƀrư̆ ƀrư̆ ñu srăng glưh yơh. Ƀiădah mơ̆ hrơi mơ̆ mông, msĕ si mơnê kơkiêng. Thâo kơ ñu kơkiêng ñu pi tian mlan drơi thâo, ƀiădah mông ñu kiêng drơi thâo ôh. Ayŏng adơi ƀôn sang drơi gril. Gril yơh bruă anai, čang rơmang yơh. Brơi drơi đaŏ, drơi čang mơ̆ tơlơi čang rơmang. Drơi mơ̆ tơlơi khăp, đăm laĭ ôh, đaŏ mơ̆ tơlơi khăp ôh. Tui si ñu čih lăm Galati dih 3 êlan 28 ñu laĭ si ngă. Đăm yap thêm thê ôh. Yơh, drơi anŭn lăm djuai ana drơi, Đêga drơi ñu mơ̆ 30 tŭm djuai ana. Đăm yap ôh, pô anai jing prŏng, pô dih pơ̆ng prŏng mơ̆ ôh. Snăn yơh mơ̆ adơi. Snăn mơ̆ng jih laih kâo bơni laĭ jăk. Kâo ăt mơi kơ jih jang thŭn phang mrâo anai, hlăm Noel anai, čang brơi Aê Diê.